Hirmutad siin? Seda vaatate või? See on M5 jah. Ütlen ausalt, ega ma ise suur Bemmi austaja ei ole olnud, aga come on, noh. Teate, ma vaatan seda autot väljast ja ta on väga ilus. Singapore Grey, mustad väljed, ees ja taga väike diffuusor, taga väike lipspoiler. Aga ta on kuidagi tagasihoidlik M5 kohta. Samas peab ta üldse silma paistma tänavatel. Kuid siiski ei saa ära unustada, et tegelikult on ju tegemist siiski M5-ga. Ja kui sa oled õige vend, siis sa tegelikult tunned tänaval ära küll, et tegu on M5-ga. Vaata sinna kasvõi sinna taha. 4 summutit. Selle auto puhul ma julgen öelda, et kehtib ütlus ära hinda raamatut kaane järgi. Astud üle lävepaku, kukud sa sellisesse korvistmesse, mis on nii pehme ja nii mugav, et oh my god. Samuti on rooli peal nuppe, rohkem kui su telekapuldil, aga jällegi kõik tundub loogiline. Keskkonsool, minimalistlik, ei ole väga üleküllatud. Heli, Power & Wilkins. Sa oled nagu rock-kontserdil või EDM-kontserdil, vahet pole. Ja kui sul peaks siin autos külma hakkama, siis ära muretse, 4-tsooniline kliima ning ees ja taga on istmesoojendused. Raadio peal võid natuke Harry Potterit ka vehkida siin näpuga. Kohvitopsi hoidjad, neid me ei tohi unustada. Need endiselt on siin olemas, 2 tükki, natukene kaheldava väärtusega. Aga ma arvan, et sul ei ole hommikul kohvi vaja, kui sa selle auto käima paned. Räägime tegelikult sellest, mis teeb M5-st M5. 4,4 liitrine V8, 441 kilovatti ja see auto ei hellita. No see tõmbab, ma olen siin istmes kinni, noh. Millest me räägime? Rool on täiesti mõnus, ta on väga tummine, väga suur tükk on käes, aga arvestades, milline jõud sellel autol taga on, siis seda on ka vaja, et see rool sul käes püsiks. Sest noh, kui sa mingit pilbast siin hoiad, come on. Veoskeem, nelikvedu, saad panna niimoodi, et enamus veost on taga ja ka eest ei kao vedu ära. Ehk siis, et sa saad nelikveoga driftida, kui tahad. Ma siin ei hakka tegema. Selle jaoks on vaja ikkagi, ma arvan, eraldi rada või siis talve. Aga sa saad selle nelikveo muuta ümber ka tegelikult täielikult ainult tagaveoks. Ma säästan Bemmi vendade kultuuri, ma lasen inimesed üle, sest neil on roheline. Aga samas, noh, natukene ikka võib. Vaadake, kui vähe mehel vaja, et olla õnnelik ja naeratada kogu aeg. Ma arvan, et me võiksime kõik koos korraks unustada ära selle Bemmi halva maine ning võtta seda M5 täpselt nii, nagu ta meile antud on. Elegantne, võimas ja lihtsalt üks imeline meistriteos. Kui te olete täpselt samasugused nagu mina, kes muidu Bemmidesse väga suurt usku pole, siis ma arvan, et ka teie naerataksite selle auto roolis. Sest see sõitmine on üks nauding.
sa satud Järvevana tunnelisse.